Sir, diabetic foot surgery, sir. Masigi diabetic foot surgery is diabetic labor missing. Duga, how to power sir, Caesar the Massi Sorapoke, Amam Kumang Soxin to we create Sorapoma Singudi, Mayam Lemony, exactly Hydragasu, Masikari, Kamakamana, Moshishu, CMST, take it to Yabi, Kamakametos. Diabetic foot see Yamna Chauba, Chilin Zamani. Aduga, I have mana diabetes labor mina. Kitang shoki basi molom teselaga panehana adum sasanba aduna tapna magi infection si manum jangsan gi ba karim ka anda khong sikak phau yawi yes aduga khongi diabetic foot ki maru ba horak pham si magi nahap si kitang sundai yes diabetes na maram raga aduna nahap sombani na na ba si khangdaba kitang shoki ba khogi ba yatumna nata tingkhang yogi ba nata ka hogai gi basi yam kan na ba phaude aduga e utong se loina khujalle diabetes queen na agati aduga loina na magi lairi ba magi environment tissue mun yaw ba sugar khangde tonga tonga metabolite mayam se metabolic disease ni diabetes ai si mayam se na magi bacteria mayam se ne attract to ba aduna khangkhok da na ma si jar jar changsang gi ba ngallinga da laing hodra gadi tendon solakpa saru solakpa khongji kap phau yawi aduna sigi posi ekoi specially focus tau jai koina khonggi sida pressure point si yengna bi koi khujuk lai lai jai aduga loina na koina advice tau ning badi diabetic oi ba na bana kitang khong khangde kut khangde sokhi base masi yari gai thuna yeng thokpa aidi line lok thok ta ba aduga loina na moidi yamna potha base sange khong si da kitang sokhi ba aduga koina lepaga chatpa khopa tawragadi ngasai gi movement sina ngasai gi mahik manai khangde infection khangde trauma khangde henjal pai tare aduna yam thuna henjali pomkhalakani pomkhala agadi e sen basi amhoina ngamdre e utong ji compress tawni han ham bada vein ja compress tawrakani vein compress tawragadi muk chawthorani pomkhala di ultimately e utong arteries and the blood supply si completely yauda ba hai tare and yam thuna henjan gali aduna sigi si akoi adum sangnai na layengi aduga sigi doctor special investigation pressure point operation su dum tawi operation si flap surgery tawi skin grafting tawi adu yam kana upai leita gadi ana bagi khudung chana bi dong ta live kana bi dong ta koi amputation bau tawi hari ba technique sing si yenga ga lep ka dong ang tani taw do diabetes lebe mina khong ta kitang sokhiba lai thok ta ba aduga yari ga thuni yeng thok bi ba adu haijening aduga masi CMST card gumba Pmjay na masi CMST card Pmjay card na yani sigisi any injury adu CMST ayushman yadi se cosmetic tiyate adu nataba any reconstructive surgery or any other discipline da loina yai cosmetic khaktani yada cosmetic ki surgery siga madu yaro di loi jangsala adaw